Hambai, tini i Moinema hatio Tipra Motha bai kobokjak hai manjak maimani ani press media, print media, tei social media rok jara live o nai tongnai rok phung. Tini i Moinama hatio chwng tamani bagwi himbotok rally ma khaika, goto 4 December, 4 December 2021 Madhupur thana ontorgoto TSR camp o kaisa ekta durghotna je Mark Hasin Jamatia bai Kiran Jamatia no oroni no TSR ni khoroksa Sukanto Das bai guli khai butharjakha. To omono agami dino i rajyogo jate omo hai ghotna aro punarabritti ta wngthong, tini sijaka je i rajyogo BJP IPFT government porichalito, bo tini i rajyoni je ain sason, i rajyoni je prosason, i rajyoni je law and order situation totally failure. To agami dino jonogonno surukha ronani bagwi i sorkar chwng 2023 o aro naiya, agami dino Maharaj ni twi dumna bai chwng agami je notun Tripura, katal Tripura gothon khaina bagwi chwng jotono Maharaj ni twi dumna bai, thansa ni twi dumna bai chwng joto tabuk ino samil wngjak. Aro ani jara takhuk bukhuk tongnai rok, boma basa tongnai rok bo phaidi, agami dino chini Tiprasa rok takbo phiyok jayakho. Agami dino jate chwng kaisa ekta notun Tripura, kaisa phiyokjak, kaisa chwng je independent manna bagwi agami dino Maharaj ni twi dumna bai jotono Tipra Mothago phai samil wngna bagwi ang kha bai khuk bai kobokjago. Hwnkhe paithago haste lukurokno tamo kok kwcharnai? Tabuk ei je present chwng je bortoman dino joto borokno sisajak, joto borokno social media bai kwrwngjak, to chwng joto sai mano agami dino je political je inoni je situation tama wngnai, obo chini je tara tabuk jubok tongnai YTF, TWF, bono nirdaron khainai. Bortomano je tabuk jubok, satro, bibhinno bekar, kormochari theke arombo khai bebsai, krishok bondhu, bok jotto sai mano tabukni government bigoto 2018 sone bok tama kok rogoi ino phaikha vision document twiwi, o kokni tabuk bok bo jaga protipalon khai tong. To agami dino jate i sorkarno chwng aro naiya, jate katal Tripura, notun Tripura, jate ekta somriddho Tripura wngna bagwi agami dino i BJP ebong IPFT government no chwng aro naiya, agami dino jate chwng joto Maharaj ni twi dulna bai notun Tripura kaisa gorena wngthong, obono naio chwng.